B. Ni. Do. A. Mi hermana. Vamos a designar a Ropo. Estúpida. Hospitales embrujados. ¡Bien fantasmas! Creen que los niños tienen asombrosa habilidad de conectarse con el mundo espiritual y en algunos casos incluso ver o comunicarse con el otro lado. En el siguiente video, un padre estaba solo en casa con su hijo cuando el niño parece detectar algo realmente extraño. Pero no me deja ni ver. En otro video, El hijo notó algo de ver. su abuela en Chicago, cuando su pequeña Patricia dice algo inquietante. La pequeña Daisy afirma que un familiar en una foto antigua colgada en la pared la visita por la noche. 3. Un señor visita a una niña por las noches. Ay, que un hombre visita por las noches a una niña y en ese caso murió en 2005. La niña no sabe que es su abuelo y en este caso está muerto. Ha escuchado sonidos extraños, aunque al principio pensaba que tan solo era la madera del piso. Como se acaba de mudar, las pertenencias de su abuelo aún se encuentran en la casa. Lo inquietante es que la mayoría son muñecos o adornos antiguos que según Jenny le provocan una sensación de escalofríos. Una noche, mientras trabajaba en la computadora, dijo que desde la esquina del ojo vio que algo se movía. Este es el video. Levante todo. Desde que murió el abuelo, a ese muñeco le entró el espíritu y se empezó a mover solo. Y empezaron a aparecer cosas extrañas en la casa. Moviéndose la cosa. Y se empezó a mover la mano. Me están mirando. A ver si ay, no. Sácale el corazón. Sí, sí. Sácale el corazón. Se abrió la puerta por sí sola. Hasta acá llegó el video. Nos vemos en el próximo video. Chao.